Inkhe bahai tongmai khajana mare kiching song kha khlaino jotno kaham kurung no tongna hini haini hainrok ni bagai kaisa update tui paika aboni bagai norok o video placement paithok jara nai tongdi hinkhe norok sai manana ga faidi tini video changlai sinai tam ni kendro ni bagi tini kaisa update tui payment ko oma haisa belakana tong tok nani kok belakana thangsa nani kok bukha tong thong nani kok tam ni kai o kok tuma nok khana goi norok belakana khasrang bainai tam ni kai chini bubagra bo dini tweet ni bisingti omoti hini bo saklaika je 5 mas sekang je bororok 5 months sekang je bororok bono truling khlaika tei bono hamia kok salaika ti kabangma borok bono je hinatang hinka ni bosao fiaba bo kaisa songstha ni bisingtui Home Minister be kok salaika ni sawa awni bagai bwswk talni bisingo no kaisa constitutional solution ungani thangi tongo ni bo saka ge bo or tweet omahai ke sika je 5 months of truling abuse insult in today as we officially meet Home Minister official along with together organizations today. I pray that the Almighty give some enlightenment to those who made fun of me in the last few months. Those who called me a liar stand exposed and my commitment for a constitutional solution holds true. I have suffered immediately, but my love for our people remains, and so does my commitment. Nesini Bubagra Sakha Phainai ke bosan nai manin ke jagao je kabang kuk borong bono hamia kok salaika trul khlaika 5 mas ni sekang phiaba 5 mas ni paithago tewaisa aboni kaisa karon ungkha je jung kaisa je organization khlaika je sini Bharat ni Home Minister bai kok rok salaika ke officially babe kok salaika ni sawa ang suriwo kaiton thaniwo ni sawa je o bwswk talni bisingo no kaisa constitutional solution ungnani thangi tongo hini sini Bubagra Sakha tei bono kabang kuk borok no baksa bono je tatal hini sanai rok borok kamawai thangkancho fiaba ang constitution solution ni bagai chini tipra sorok no ang je commitment khlaika abo kwbui tam ningka ang belai keno tek to monka fiaba je lukurok ni hamjakmung ani bisingo tongoi tongo ni chini Bubagra Sakha te ang je commitment khlaika abo bo tongoi tongo ang je kogrok abo tongoi tongo ni sawa je abo constitutional solution ungmani bisingtui abo nang phunugiri nai ni chini Bubagra Sakha kendrok saiman kana chini Bubagra official babe je chini Bharat ni Home Minister be kok salai constitution solution ungnai hinai aboni bagi botini tweet ni bisingtui botini hamjagai kha tongthokjagai lukurok bo kha srangjak nei botini sawirika tamni ka kaungku borok baksa bikonongni a greater development bikonongni a constitution solution hinai sanai amti rokno botini o tweet ni bisingtui ke botini kungsukmani phunugui rukha khajan mari kiching songnarok o tini o update nai bob hai ingja kanro comment box thangi comment khlai sadi ti Bubagra na hamjak nai Bubagra long life nei comment box thangi comment khlai sadi tinro o video chajak like line tapok ding over high related video nai tana mujungi chongka hangkai kok borok ni tech entertainment YouTube channel no subscribe khlai toni jade hingka haina haina next video malai pnai jatana hambai bye.